نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Мугьаммад пайгъамбар عليه الصلاة والسلام. هو محمد. Мугьаммад. ابن عبد الله. Ам Абдуллагьан хва я. ابن عبد المطلب. Гьамни Абдулмутталибан хва я. ابن هاشم. Гьам Гьашиман хва я. هاشم من قريش. Гьашим къурайшитрикай я. قريش من العرب. Ва абурни арабрикай я. العرب من ذرية إسماعيل ابن إبراهيم عليهما وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. Ва арабарни Ибрагьим пайгъамбардин хва тир, إسماعيل ابن إبراهيم. Ибрагьим пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, хва тир, Исмаил пайгъамбардин несилдикай я, Аллагьдин саламар ва салаватар гьада, гьа пайгъамбардин ва чи пайгъамбардин винел хьуй. له من العمر 63 سنة. Мугьаммад пайгъамбардин уьмуьр 63 хьанвайди я. 40 قبل النبوة. 40 йис пайгъамбарвал, пайгъамбар жедалди. 23 نبيا ورسولا. Ва 23 йисни ахпа пайгъамбар яз ва элчи яз. هو نبي ورسول. Ва ам пайгъамбарни я, элчини я. أول ما نزل عليه وهو نبي: اقرأ باسم ربك الذي خلق. Сад лагьай Аллагь Тааладин патай вагьй яз атанвай аятар Мугьаммад пайгъамбар яз, اقرأ باسم ربك الذي خلق лугьудай аятар, Алакъ сурадин. نعم. وأول ما نزل عليه وهو رسول: يا أيها المدثر. Ва расул хьайила кьулухъ, яни Аллагьдин элчи хьайила кьулухъ сад лагьай атанвай аятни пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, Къуръанда атанвай: يا أيها المدثر лугьудай. أرسل إلى الثقلين الجن والإنس. Аллагь Таалади ам элчи яз ракъурнавай тир инсанриз ва жинериз кьведазни. كل من بلغته دعوة النبي صلى الله عليه وسلم ولم يؤمن به فهو كافر كفر أكبر. Мугьаммад пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, и дин, шариат, даъват нив агакьна кьабул тавуртӀа, ам даим яз жегьеннемда амукьзавай кафир я. أتباع موسى وعيسى عليهم الصلاة والسلام لابد عليهم طاعة لموسى وعيسى عليهم الصلاة والسلام أن إذا بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم لابد يؤمنوا به. Гьатта Муса пайгъамбардин ва яки Иса пайгъамбардин асгьабиярни, яни Мугьаммад пайгъамбар хтайла кьулухъдини, яни гьа шариат ва яки гьабурун муьтӀуьгъ вири туна пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, шариатдиз хтана кӀанзава. ما هي دعوة النبي صلى الله عليه وسلم؟ Мугьаммад пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, и миссия, и даъват вуч я? يدعو إلى التوحيد. Ада Аллагь Тааладин рекьиз, яни Аллагь Тааладин ибадатдал текарун, тавгьиддиз эверзава. وينهى عن الشرك. Ва Аллагь Тааладиз ибадатдал шерик гъун тавун, ширкдикай и къадагъа ийизвай, яргъал ийизвай. هل الدين كامل أو نستطيع نضيف شيء؟ Чи дин, яни там, камил яни тахьайтӀа, чавай са вуч ятӀани кутах жедани? دين النبي صلى الله عليه وسلم كمله الله سبحانه وتعالى، لا أحد يستطيع أن يضيف شيء. إذن لا نزيد ولا ننقص. Ва дин Аллагь Тааладин камил я, яни там я, чавай са шейни я кутаз жедач, я акси жедач. لابد أن نتبع النبي صلى الله عليه وسلم. Чи хиве ава пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, гуьгъуьна фин. ولد بمكة. Меккада дидедиз хьайиди я. وهاجر إلى المدينة. Мединадиз куьч хьайиди я. ومات النبي صلى الله عليه وسلم لأنه بشر يلحق ما يلحق البشر. Ва дуьньядилай фейиди, вучиз лагьайтӀа гьам вири инсанар хьтин инсан я. لا يوجد خير إلا أن النبي صلى الله عليه وسلم دلنا عليه. Са хийирни амач хьи пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, чаз баян гана чир тавур. ولا شر إلا حذرنا منه. Са зиян, са шар амач хьи пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, хабардарлух гана чун адакай яргъал тавунвай. أعظم الخير الذي دل عليه التوحيد. Виридалай чӀехи хийир ада чаз чирнавай, ада гваз атанвайди тавгьид я, яни Аллагь Тааладин ибадатдал тек авун. وأعظم الشر الذي حذر منه الشرك. Виридалай чӀехи шар, зиян пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, яргъал хьухь лагьана чаз хабардарлух ганвайди ширк я.